Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini kita tamunya kita tunggu-tunggu, Bang, ya. Dari duduk subuh sampai duduknya robek di bawah orang. Alhamdulillah datang juga. Kelihatan, Bang. Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Mata saya ngantuk dari tadi menunggu, saya kirain abang sama rombongan kagak jadi datang. Ya. Bang, beli ke. Bang, tuh gua lupa tuh. Paye. Bang, beli paye polo. Bang, beli paye pilih yang matang masih ke sise, matang kejemur. Kalau saya besar rombongan kayak datang, ini pengantin ngambek nyemplung ke sumur. Waduh, bisa begitu, Bang. Dari Jakarta ke Cimlati, duit habis tidur di musole. Cintanya calon pengantin, cinta mati, Bang, bagai cinta kais dan laile. Cakep, ceritanya setengah mati. Lalu saya mau tanya sama abang, apa maksud dan tujuannya datang kemari mau rombongan tuh, tolong jelasin, Bang. Oh, biar abang tahu nih. Iya, Bang. Bang, jaro besi tiangnya kawat, punya kuda kita ikat biar aman. Permisi saya numpang lewat mau ngantar aja mude duduk di bangku pelaminan. Oh, jadi lantaran ceritanya setengah mati sampai nyemplung ke kali, mau buru-buru duduk di pelaminan. Emang dia pacarannya udah lama, Bang? Oh, kita tanya nih. Tanya dulu, Bang. Biar orang tahu, tahu datang tiba-tiba nikah aja kapan Gitu, pacarannya. Bang. Iya, coba tanya, Bang. Udah lama, Bang. Dah. Sehari. Tahu, Bang? Tadi jam 9.08 katanya. Main monopoli. Sama kucing. Bang, pancoran dulu ada di Tebet, Tebet sekarang banyak pun aren. Lama pacaran pengantin udah ngebet pengen buru-buru, Bang, nyobain duren. Jadi lantaran durinya udah matang pengen buru-buru dibelah, Bang. Iya. Atau tahu itu durian siapa ya, Bang, ya. Jadi begini deh, Bang, saya takut ke tetangga saya, Bang. Kenapa, Bang? Punya anak cakep, montok, pengen duduk di pelaminan, kasih-kasih aja. Akhirnya orang tuanya nyesel, Bang. Nyesel bagaimana, Bang? Bagaimana nggak nyesel, Bang? Kalau jalan buntu menuju taman, dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Kalau punya calon mantu, dulunya preman, di sholat orang dibuat mabok. Nah, Itu mah orang sono, Itu orang sono, Bang. Memang bener, Bang. Kunci gembok, kunci bergantung. Lame-lame dia berkarat. Orang mabuk nggak ada yang beruntung. Rugi di dunia, rugi di akhirat. Nah, iya, Keluarga kita nggak begitu, Bang. Alhamdulillah kalau begitu, Bang. Sekarang begini aja, Bang. Beli semangka tolong diparut di bawah belai. Beli semangka, beli belum pada beli semangka di pasar Mampang. Beli 10 berat bawahnya. Perkara mau di pelaminan soal gampang. Apa Bang udah tahu ada syarat-syaratnya? Saya belum nyarap. Orang kalau mau ngomong topeng lu buka dulu. Baik, Bang. Beli kelapa tolong diparutin panas-panas kita belayar. Iya, Bang. Syaratnya apa tolong sebutin. Tugu Monas kita bawain. Oh, jadi Tugu Monas abang mau bawain kemana, Bang? Iya, Bang. Demi pujaan hati, Bang. Waduh. Jadi begini aja, Bang. Ini, Bang, dari rumah menuju taman, pintu terkunci nggak bisa keluar. Syarat yang pertama mesti seiman, harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Gua duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih. Kalau beda suku ayat tibang-tibang, kalau agama beda kagak ada, Bang, toleransi. Nah, itu, Kalau agama Bang. beda bagaimana binnya, Bang? Nah, itu, Bang, jadi pon. Baik, Bang, main bola di pinggir taman. Kalau begitu, Bang, bola satu berame-rame. Alhamdulillah kita yang rombongan seiman. Abang antu semua rombongan air trimen. Ayo, Nah, ayo, begitu masuk. enak. Ntar dulu. Lah tadi lu suruh masuk. Iya, ntar dulu, Masuk Bang. ribet amat sini orang. Seiman. Iya, abang kagak pernah makan biji ketapang. Telak, Bang. Ntar dulu, Bang, itu syarat pertama. Kalau udah ada syarat pertama, masih ada syarat yang kedua. Sebutin, Bang, jangan lame-lame, Bang. Nah, hujan geluduk datangnya musiman biasa datang bulan sore. Kalau abang mau nganter duduk di pelaminan, rubuhin dulu nih. Bang, udah dipunya jaware. Nah, kudu penyarap gua. Lain nih. Iya, Bang, kudu lain. Hanya palang pintu kudu lain, bukan ditebang sama ponan. Kita Mau tanya sama Betawi, Bang, lihat itu. Tuh, Bang, stylenya. Orang Betawi, Bang. Iya. Bang, lantaran orang Betawi, Bang, daun paya enak dimakan, orang minta kagak ada yang bagi. Budaya Betawi mesti kita pertahankan, kalau bukan kita siapa lagi? Betul, Kesel Bang. gua belum nyarap jadi begini nih. Lu orang lapar lu dari tadi lu bilang mulu. Bener, Bang, buaya beranak tiga, warnanya belang, berlari-lari. Budaya kudu kita jaga. Kalau hilang mau kemana kita cari? Nah, itu, Bang. Ayo, Bang, abang orang Betawi, Bang. Saya juga orang Betawi, Bang. Selangkah dua langkah pasti punya mainan. Jadi emosi tuh gua. Iya. Terusin nggak apa-apa. Bang, tanah kosong tanamin sawi. Bawanya pagi pakai pukulan. Belum sempurna aku orang Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Dari Sentul ke Tanah Abang, beli kain saten, potongnya lurus. Kalau emang betul kata Bang, saya minta pengantin, buka sejurus dua jurus, rasain lo. Ayo. Ya yang disuruh nganter. Kalau lu kagak bisa buka jurus, gua yang kawin. Eh. Ini, Bang. Emang kagak bisa apa selangkah dua langkah? Oh, langkah dua langkah bisa. Katanya orang Betawi. Tapi ke depan udah selangkah sih. Nah, selangkah mau gitu ah. Jadi begini nih, Bang, kata emaknya sama babanya, Bang. Gimana, Bang? Bang, ke Pejaten jalannya lurus. Sampai rumah dia makan nasi rames. Kalau pengantin suruh ngeluarin jurus, malam pertama aja lemes. Jadi jangan kita badalin. Jadi begini mah. Gimana, Bang? Ini, Bang, ada jawara Gua saya. Wah, ada. Tenang aja, Bang, diem-diem aja situ. Woi. Galak juga jawara, Ya, Bang. pengantin gua udah rapi gini suruh jalanin jurus. Ya, coba, Bang. Lah gua mah sekarang begini aja lantaran Salah, ke sono. sepi banget pantesan Gua makin Bang. gak Lapar. Sama gua juga. Oh, tuh pagi. Lu minta-minta bawa kaleng salah jalan nyemplung ke sumur. Iya. Gua minta lu semua jangan pada meleng. Ntar lu pada kehabisan kuah semur. Nyesel Bang, seumur umur. Gua nyesel seumur umur. Banyak gua semua, tenang aja. Langsung nyesel sampai seumur Oh, umur. begitu lu ngomong bener dong. Ses, ses. Gua demen tuh. Ntar lu nyontek. Ntar lu ngumuh lagi. Bagaimana jawara, Bang? Jangan tulak pinggang kayak ketel kosong itu. Saya pengen tahu. Gua tuh pinggang. Udah, lu, buka. Nah, Apa ada adanya? Jawara lu mukanya sama. Lu sebelum mau berantem nggak sih? Jangan sampai benturan nih. Cek, kelas. Oh. Ini siapa sih? Saya juga punya, Bang. Masakan Jawa. Abang punya jawara badannya buntak. Ini jagoan apa golongan aqua? Lu berantem. Udah dikatain. Rasain Kasih lu. tahu. Bang, naik perahu cari buaya, yang ketemu ikan mujair. Abang belum tahu siapa dia, punya ilmu jalan di atas air. Wah. Ya air gua jalan. Jangan di atas air, Bang. Jalan di atas air. Kagak tenggelam, Bang. Kagak bakal tenggelam. Lah emang kenapa, Bang? Dia Jago. Main becek-becek. Airnya segini. Ya musim hujan itu mah. Iya, kalau sama segini aja. emang udah Baru gua. Bang, mana jawara abang yang mau saya rubuhin? Ada. Lu jawara nyengir mulu kayak kentang abang. Iya ini dia. Emang karena kawin tempat mainannya kecil, makan buntil rasanya manis. Abang ngeluarin jawara badannya kecil, gua sentil juga dia nangis. Wah, tambah lu sentuh nangis. Kata bocah, bang anak kancil makannya kue, minumnya pakai sekuteng. Kecil emang kecilan gue, cuman buat muka gue paling ganteng. Lu baru tahu siapa gua? Kagak tahu lu Siapa? siapa. Gua kenalin siapa gua, Bang. Bang nyari ikan di banjir kanal jangan lupa korang sama pancingnya. Maksudnya? Nih lu kenalin gua jawara terkenal. Sampai sekarang gua belum ada tandingannya. Wah, gua demen nih. Lu jangan Belum dimana ada sih? tandingannya sampai sekarang. Bang petik kelapa gading, tolong ambilin yang baru dipetik. Sekarang lu gue tanding-tanding, bentar lagi lu gue masukin dalam tas nih. Gua daging korban. Ayo lu mau apa lu? Bang? Bang naik kereta di waktu subuh terdengar mesin suaranya nyaring. Maksudnya? Jangan sampai orang mimpi subuh mati raya gua sering. Nah, tuh gua. Kebanyakan lu pada nyarap begini nih, Bang. Ayo. Bang! Bang! Lah. Gua ayo. Lu ngapa? Sama lu belum nyarap, gua belum nyarap. Jadi begini nih lu, Bleng. Lu ada yang lupa, lu Ada yang lupa. Eh, lupa, potong bayaran potong katanya. Jangan lupa anak dituntun. Kalau lewat jembatan layang, kagak apa-apa. Lupa sama itu. Asal jangan lupa sama sembayang. Lu sembayang lupa nggak? Alhamdulillah lupa. Ikutin gua dah. Ikutin gua ya. Eh bang, Ya bang! naik perahu Naik perahu! di banjir kanal. Banjir kanal! Banyak ikan mujair Ikan mujair! yang pada mabok. Pada mabok! Lu belum tahu? Belum tahu. Nih gua preman. Nih gua preman. Kalau buang air. Kalau buang air. Nggak pernah cebok. Lu jawara ngepet itu. Jorok aja orang, jorok. Lagian pantes pakai lupa. Lu pukul gua jaga. Buset, buset. Oh, Cus. Harus gebrak aja udah keteter. Eh jamblang. Kalau berantem biar bener. Ono belakang ada rumah. Ya itu dorong kenceng banget gimana? Ini bayar kita. Kalau menang kita nggak dibayar. Gimana sih? Yang bener yang bener. Kalau mau aja. Jangan maju-maju nanti keserempet. Apa itu kenapa? Begitu aja jatuh dia. Ya mau berantem gimana? Gimana aja berantem bang, bebas. Udah nih, Bang. Saya Udah habisin, habisin. Saya keluarin goreng. Golok. Nyangkut lagi. Pikiran kecil. Tuh, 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 mau lu. Lu jangan apa melintir-melintir. Kagak itu gua lihat goloknya beneran. Gua kira bohongan. Takut. Gua ngeri ngeliat kau. Kalau ininya belum, anak bini lu bagaimana? Makanya. Lu jangan brengsek gitu sih. Gua lawan. Gua ngeri liat golok. Biarin, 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 biarin. Udah biarin, biarin. Eh udah jangan. Ntar sore, ntar sore aja mau ulang tahun. Biarin. Sini, pegang goloknya. Gua mau jual. Bang makan ketoprak di Masan Mete. Lu senang ya? Lu senang ya? Cewek. Tenang, lu tenang, lu diem-diem. Biarin. Si Komo lewat. Lu bos, lu gua main tarik aja, lu kata gua gerobak. Ajar. Bos, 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 kelamaan gua. Set, bos, bos, bos. Aduh, habisin udah, sikatin lah. Kloset dua. Apalagi nih, apalagi. Kan jangan gua yang tajam. Hei, Jawara takut sama golok, mau berantem bagaimana? Golok kan namanya golok, Jawara hadepin. Ya, Peng. Ya kemarin belum baik, Peng. Gua udah sini. Ya gimana kan Jawara mah? Menghindar. Sikat! Bos, bos. Tuh. Ya, lu berani lu. Lu maju, lu maju. Lu maju. Badannya gede orang kecil jatuh. Gua. Lu takut, lu maju. Udah, maju. Udah, ya udah. Nasi, gua mau nyari nasi. Assalamualaikum ya ma'al kiram. Inna jami'an kharabna ba'da al-arus. Fad'aru min ba'di adina rahimakumullah. Ya Bagaimana bang? Bener bang, saya salut sama abang. Silat abang jago. Musik.